qui n'accepte rien. Rien. Comme tous ceux qui s'entêtent dans la violence. Oh, comme si je ne le savais pas depuis longtemps. On t'offrait la possibilité de rester ici, dans ce pays, dans cette maison. Il te suffisait d'accepter les volontés des plus forts. Mais tes paroles de folle ont réussi à te chasser. L'exil. Voilà ce que tu as gagné. L'exil. Tu peux raconter ce que tu veux. Je suis un monstre, hein? C'est entendu. Après le déluge d'invectives que tu as lancé contre les souverains, dis-toi que c'est une chance pour toi d'en être quitte par l'exil. Moi, toutes les fois que je l'ai pu, j'ai tout fait pour apaiser la colère du roi. Je voulais que tu restes. Mais toi, plus folle que jamais, tu n'as de cesse de l'appeler d'injure les souverains. Ne t'étonne donc pas d'être chassé. Mais moi, malgré cela, je me refuse à nier ce qui fut mien. Je me souviens. Je suis venu pousser vers toi, vraiment soucieux de toi. Tu es ma femme. Je ne veux pas que tu t'en ailles déplier le tout avec les enfants. Que vous connaissiez la misère de l'exil. Affamé et mendiant. Toi, tu me hais. Moi, je ne te veux pas mal. Plus trop. D'oser venir, toi, devant moi, encore toi, pauvre humain, devant moi, Médée. Comme si cela n'était pas suffisant d'être lâche. La lâcheté des lâchetés, c'est d'être venu ici. Oui, je la dénonce. Qu'est-ce qui te pousse à venir me voir? Ô ennemi de moi, des dieux, de tous les hommes, sinon cette absence de cœur, cette impudeur, cette perversité des hommes à regarder en face comment souffre une femme. Comment oses-tu être aussi velu alors que tu m'as senti défaillir de bonheur dans tes bras? Fils. Qui détient le vice du monde? La femme ou l'homme? Comme tu as bien fait. Je vais te faire souffrir. Je vais jouir de ta souffrance. Je vais te blesser le cœur. Et ton cœur va souffrir. Arrête! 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 Je commence par le commencement. Je t'ai sauvé. Tous les Grecs qui s'embarquèrent avec toi le savent. Montez à la proue du bateau. Argo
qui ensemençait les champs de mort. On t'avait envoyé pour cela. Et tu étais inconscient du danger. Le dragon, dont les anneaux lovés au fond de la mer obscure gardaient la toison d'or. C'est moi qui l'ai tué. Il ne ferme jamais les yeux, refusant tout sommeil. Te souviens-tu? Quelle ruse et quelle audace n'ai-je pas déployée? J'ai tué le serpent avec mes filtres et je t'ai ouvert un chemin de lumière. J'ai tout fait pour toi. J'ai trahi mon père et ma patrie pour venir à Vulcos, mon paillon. Heureuse, folle d'amour pour toi. Pour toi, j'ai maudit avec ses filles le meurtre de Pélias, une mort atroce. Pour toi, j'ai fait tout cela. Pourquoi tu n'es plus rien à craindre? Tu m'as accepté. Et après avoir tant reçu de moi, oh le plus vil des hommes, tu m'as trahi! Tu prends notre lien que des enfants sont nés de nous! Mais si tu n'avais pas eu d'enfants, tu aurais eu moins d'excuses! Mais oubliez les serments que nous avons échangés! Mais pense-t-il que les dieux participent les pères de leur trône? Penses-tu qu'ils règnent absents et crépusculaires? Penses-tu qu'ils disparaissent pour que tu aies juré sans foi ou pire, désavoué tes serments? Penses-tu peut-être que mon nouveau arrive fait de parjures, de mensonges, de foi sans foi, de vérité vraie? Puisque tu es conscient de ce que tu fais, puisque tu es devant moi en face. Cette main droite que tu prenais si souvent. Oh, ces genoux que tu ressemblais dans ton étreinte. Parole fourbe, geste trompeur, illusion de l'espoir. Oh, je veux m'adresser à toi comme à un ami. Je veux mettre ton cœur à la question pour m'y faire éclater ton infamie. Maintenant, où aller? Foyer de mon père, de ma patrie, je les ai trahis pour toi. Je les ai Pélias, les malheureuses, elles me feraient un bel accueil. J'ai tué leur père pour toi. J'ai trahi
J'ai besoin de toutes les armes de l'éloquence. Comme le pilote prudent d'un navire, replier ma voile à temps pour échapper à la furie de tes arguments. À l'ouragan déchaîné de ta passion des mots. Tu dresses trop haut la voile des services que tu m'as rendus. Pour moi, c'est à Cypris, à la déesse, que je dois mon salut, la gloire et le bonheur de ma conquête. À elle seule, à aucun autre Dieu, à aucune autre femme. Tu ne manques pas de finesse, tu m'as bien compris. Mais tu te refuses à avouer que c'est l'amour. Que c'est amour immotivé, inconscient qui t'a contrainte. Amour plus fort que toi. Et c'est par ce Dieu-là que tu m'as sauvé. Oui. Contrainte. Obligée. Tu m'as aidé, c'est vrai, bien aidé. Mais que n'as-tu pas reçu en retour? Plus que tu n'as donné. D'abord, la terre grecque t'a reçu ton hospitalité. La Grèce, terre d'asile. Tu n'es plus en terre barbare. Tu as connu la justice. Tu as vécu avec la loi, et non plus sous l'empire de la force ou de l'insensé désir. Tous les Grecs ici t'ont reconnu comme détentrice d'un savoir. Femme, magicienne. Si tu séjournais aux confins du monde, personne ne parlerait de toi. Personne. Quant à l'enjeu du mariage qui manie au roi, c'est encore plus simple. Tu l'as omis, sali, détourné de son vrai sens, alors que son but n'était que sagesse. T'assurer une protection pour toi et les enfants. Calme-toi. Je sais moi aussi ce que c'est d'être un immigré. J'étais un banni. Quand ayant quitté Iolcos, j'arrivais à Corinthe. Avec l'invraisemblable corde d'ennemis. Après l'aventure de la toison d'or. Que pouvais-je espérer de mieux que de pouvoir m'allier à la famille d'un roi? Moi, le banni. Ce n'est pas du tout l'amour qui me pousse vers l'autre. Je ne me suis pas dégoûté de toi. Ce n'est pas non plus l'ambition d'une nombreuse postérité. Mes enfants me suffisent, je sais bien, c'est très bien. Je veux, et c'est là l'essentiel, vous protéger, vous assurer une vie digne, convenable et sans souci. Mais tu sais bien que la pauvreté est le pire exil, peut-être le seul. Je veux pouvoir élever nos fils au rang auquel ils peuvent prétendre, en leur donnant des frères, des sons royales, pourquoi pas? Je rassemble ma race et nous vivons heureux. Mais ce sont mes enfants à venir qui vont garantir mes enfants déjà nés. N'ai-je pas bien servi la raison et le sens?
Tu le reconnaîtrais facilement. Si tu ne déblaissais pas le cœur de toutes tes rancunes. Tu exerces ta parole pour te cacher une vérité très simple. Tu trahis ta femme. Mais c'est injuste. Un acte d'iniquité. Celui qui fait le mal avec déjà le talent d'un bon avocat mérite plus que tout autre le châtiment. Toi, comme les autres, ne cherche plus à barader. Je te terrasse d'un seul mot. Puisque mariage il y a. Oh. Nouveau mariage. Tu devais m'en parler d'abord et non le conclure à mon insu. Ah, tu m'aurais aidé à ce projet si tu en avais parlé d'avance. Toi qui aujourd'hui même ne sais pas faire taire ton horrible jalousie. En quoi cela t'aurait-il retenu? Marier une barbare qui te voyait vieux, sans gloire et sans honneur. Non mais tu ne le crois toujours pas. Ce n'est pas pour une femme que je m'allie à la famille royale, mais pour te sauver de la misère, je te l'ai dit. Pour donner des frères à mes enfants, des frères en royauté, rempart de ma maison. Non, un bonheur qui m'a vie. Sors de ton Dieu. Et si tu le peux, assagis-toi. Ne vois pas le mal là où le bien se trouve. Ne fais pas du bonheur un malheur infect. Tu m'insultes parce que tu as trouvé le nid de réfugié. Moi, je ne suis plus rien. Banni, sale. C'est toi qui l'as vu. N'en est que jusque toi. Moi voulu. Esprit femme, t'ai-je trahi? Tu as maudit nos rois d'une bouche impie. Oui, toujours oui. Comme une torche toujours en feu, je maudis ton union. Moi, vivant. C'est insupportable. Je ne discuterai pas davantage. Sache pourtant encore ceci. Je peux t'aider. Tu vas partir avec les enfants. Je peux vous secourir. Dis un mot, un seul mot, et je ne l'hésiterai pas. Je demande à mes hôtes de t'agréer, ils te recevront bien. Parle. J'attends. Ne sois pas folle en refusant cette aide. Parle! Mais parle donc! Apaise-toi. Ton cœur s'y retrouvera. T'es sotte. Tu bafoues des mots saints. Je n'irai pas me présenter à eux. Je te les laisse comme tous tes cadeaux. Ta main gronde tout ce qu'elle donne. Je ne veux rien. Tu entends? Rien. Je prends les dieux à témoin que je n'ai qu'une seule pensée. Vous venir en aide. Et plus on t'aide, plus tu te sens défaite. Tu ne t'arroges qu'un devoir. Le refus. Tu n'aimes qu'approfondir ta douleur. Va-t'en, puisque le temps te paraît interminable à rejoindre. Tu tardes. Tu la perds de vue. Continue d'épouser, continue. Peut-être un Dieu m'entendra-t-il. Tel sera votre écran.